Hai hai hai, halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di sini. Wow, lihat nih teman-teman, mainannya banyak sekali di sini. Widih widih widih, lihat teman-teman. Oke teman-teman, sekarang kita angkut mainannya ke dalam truk itu teman-teman. Oke. Tuh lihat keren sekali kan? Wow, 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 wow. Lihat teman-teman. Ini ada mobil Ninja Express nih. Widih, widih, widih. Lihat. Keren, keren, keren. Mobil Ninja Express. Warna merah. Wah, wah, wow. Mantul. Oke teman-teman. Kita simpan ke dalam truknya. Widih, lihat teman-teman. Ini sudah ada pesawat terbang nih. Wow, pesawat terbangnya sudah nangkring di atas truk ini teman-teman. Widih, widih, widih. Oke, kita simpan. Wah, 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 wow. Lihat teman-teman. Ini ada mobil ambulans nih. Wih, keren sekali ya mobil ambulansnya. Tuh, lihat teman-teman. Wow, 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 wow. Mantul, mantul, mantul. Kita langsung masukkan ke dalam truknya. Oke Pak Supir, maju. Truknya sudah penuh nih. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ini ada truk panjang nih. Wow, keren sekali ya. Truk panjang towing teman-teman. Widih, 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 widih. Mantul. Oke, kita masukkan ke dalam truk kuning ini. Wow, mantul. Wow, ini apa nih? Kamu nanya. Mobil yang warna kuning lagi nih. Widih, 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 widih. Lihat teman-teman, ada mobil ekskavator ternyata. Wow, mantul sekali ya mobil ekskavatornya. Tuh, lihat teman-teman. Kalian mau tidak mobil ini? Wahai. Oke teman-teman. Kita masukkan mobilnya ke dalam truk kuning ini. Widih, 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 widih. Lihat teman-teman. Ini ada mobil monster nih. Wow. Lihat. Keren sekali kan mobil monsternya. Tuh, lihat teman-teman. Mobil monster warna apa? Ayo tebak. 1, 2, 3. Ya, betul. Ini mobil monster warna ungu. Yeh, yeh, yeh. Mantul, mantul, mantul. Oke, kita masukkan teman-teman. Wah, wah, wow. Lihat, Pak Supir. Truknya sudah penuh nih. Maju. Siap. Widih, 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 widih. Lihat teman-teman. Ini ada bus panjang nih. Wow. Lihat nih mobil bus panjang Toya teman-teman. Wahai. Mobil bus panjang Toya warna merah. Tuh, lihat teman-teman. Mobilnya sama dengan truk ini. Wow, warna merah, mantul. Iya, hai. Lihat teman-teman, ini mobil apa? Ayo tebak. Iya, betul. Ini mobil Tayo biru. Iya, hai. Keren, keren, keren. Mantul. Kita masukkan saja teman-teman ke dalam truk ini. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, ini ada mobil pos Indonesia teman-teman. Wah, wah, wow. Keren sekali ya mobil pos Indonesianya. Tuh, lihat teman-teman. Mantul kan? Oke, kita langsung masukkan saja teman-teman ke dalam truknya. Tuh, widih, sudah penuh nih Pak Supir. Ayo maju. Wadidaw, wadidaw.
lihat teman-teman. Ini ada mobil monster nih. Wow. Lihat teman-teman. Mobil monster warna apa? Kamu nanya. Ayo coba tebak. Kalian tahu gak ini warna apa? Ya, hai, betul. Mobil monster warna merah teman-teman. Wow, keren sekali. Tuh lihat, ada molennya juga teman-teman. Iya. Mantul kan? Oke, kita masukkan ke dalam truknya. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mobil monster buruk rupa nih. Hai, lihat teman-teman. Mobilnya serem banget ya. Iya. Lihat, ada lidahnya teman-teman. Wow, mantul. Oke, kita langsung masukkan saja teman-teman ke dalam truknya. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mainan kepiting nih. Wow, keren sekali ya mainan kepitingnya. Tuh lihat teman-teman, warna kuning. Yeay, sama dengan truk pengangkut mainan ini. Oke, kita masukkan ke dalam truknya teman-teman. Lihat. Ini ada mobil apa nih teman-teman? Oh ya, enggak tahu. Tebak, ini mobil apa? Iya, hai, betul. Ini mobil Tayo merah teman-teman. Wow, keren sekali. Ini si Gani. Wow, mantul. Oke teman-teman, kita masukkan ke dalam truknya. Widih, lihat. Ini ada mobil monster nih. Wow, mantul sekali ya. Mobil monster warna kuning nih teman-teman. Yuhu, sama dengan truk pengangkut mainan ini. Oke Pak Supir, maju. Siap. Wadidaw, lihat teman-teman. Ini ada pesawat terbang nih. Wow, keren sekali ya. Oke, kita masukkan ke dalam truknya. Tuh, keren sekali ya teman-teman. Widih, lihat. Ini ada mobil polisi nih teman-teman. Wow, keren sekali ya mobil polisinya. Mantul. Tuh, lihat teman-teman, keren kan? Oke, kita langsung masukkan ke dalam truknya teman-teman. Wadidaw, lihat. Ini ada mobil truk derek teman-teman. Wow, mantul sekali ya mobil truk dereknya. Tuh, lihat. Mobil truk derek warna kuning. Mantul. Oke, kita langsung masukkan ke dalam truknya. Widih, lihat teman-teman. Ini ada eskavator nih. Wow, mantul sekali ya. Eskavator warna biru teman-teman. Wadidaw, mantul. Oke, kita masukkan ke dalam truknya. Waduh, lihat Pak Supir, sudah penuh. Ayo maju. Wow, lihat teman-teman. Ini ada mobil polisi patwal nih. Widih, mantul. Mobil polisi warna putih. Wow. Ayo teman-teman, ini mobil hijau nih. Mobil apa kira-kira? Ayo, kalian ada yang tahu tidak ini mobil apa? Kamu nanya. Ya betul, ini mobil Grab. Mantul. Oke teman-teman, kita masukkan ke dalam truknya. Wow, lihat teman-teman. Ini ada mobil militer nih. Wow, keren sekali ya mobil militernya. Tuh lihat teman-teman, mantul. Oke Pak Supir,
Maju lagi. Ah, Sudah siap. penuh nih. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Lihat, ini ada tank baja nih teman-teman. Wow, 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 wow. Mantul. Kita masukkan ke dalam truknya. Widih, lihat teman-teman. Ini ada mobil Alphard nih teman-teman. Wow, keren sekali ya. Mobil Alphard warna merah. Keren, keren, keren. Oke, kita masukkan ke dalam truknya. Tuh, lihat teman-teman. Mobil truknya sudah penuh dengan mainan teman-teman. Wow, keren sekali ya. Oke teman-teman, sampai di sini dulu ya. Sampai jumpa. Dadah.